Ko Pak Mat. Pak Mat. Deh. Apo cari dana untuak bisuak pulang malam minggu, Mat? Pitih ndak ado, bisuak malam minggu apo? Apo bisa dijua kiro-kiro, yo? Apolah kagak-agaknyo, yo? Tagak. Takana dek ambo, Ajo tu alah bara ari pulang kampuang? Alah 3 bulan? Hampir ke mungkin. Tigo, raso ituang dulu. Oh, 89 hari, Mat. Berarti 1 hari deh, 3 bulan 90 hari, yo. Kalau peraturannyo kan lah 3 bulan ndak ado pakai-pakai seteleng tu, bisa negara kan. Nanti wak telepon Ajo tu lo, bilo baliaknyo, yo. Kalau ndak baliaknyo bisuak Ajo tu, Mat, wak jua seteleng tu, sita ajo. Kalau 3 bulan tu, ndak ado buliah baliak pakai-pakainyo, berarti sita negara lah. Kita telepon ajo ndak? Bilo ajo baliak? Yo, telepon dulu. Telepon, yo. Kalau ndak baliaknyo bisuak, wah, jua seteleng, yo. Modal lah tu, malam minggu bisuak. Jal, ko ado barang murah, garobak, kinclong, barasiah, untuak jua gorengan. Tingga pakai. Den mau jua samo ang, Jal. Miong ndak? Apo, Pak RT? Barang rancak, garobak rancak. Ah, Pak RT garang-garang dah. Ado ndak nampak garobak rumah Pak RT tu? Cayo den dah. Ndak, iko. Itu garobak tu lah standby 3 bulan ndak dipakai. Nyo titip samo awak, barasiah aja, ambiaklah. Aman tu. Apo? Garobak muko rumah Ajo tu, Pak RT jua? Ah, ndak indak yo Pak RT mah. Masak garobak Ajo Pak RT jua. Indak yo Pak RT nampak den. Indak. Itu barang tu mah titipan Ajo. Tapi lah 3 bulan ndak diambiak-ambiaknyo, nyo pulang kampuang. Berarti kalau 3 bulan ndak diambiak-ambiaknyo, pulang-pulang ka Perawang, berarti bisa hak milik disita negara. Labiah elok awak jua, Jal. Ah, ndak ado, Pak RT. Iko pas ambo mambawa garobak tu, pas Ajo tibo. Nah, berang Ajo samo awak. Bisa cakak ambo samo Ajo, Pak RT. Tengok pangkalangan Ajo tu, takuik ambo nengoknyo. Apo lai sato uniang berang awak. Ndak indak, Pak RT, awak lai sarang samo uniang samo Ajo. Ndak indak yo, Pak RT, ko mah. Ayo nah ko. Kiko yo, Jal. Kalau Ajo tu pulang bisuak, bilang yo samo Ajo tu, garobak ko bonus dari Pak RT untuak warganyo. Itu yo payah mah. Apo, Pak RT? Bonus? Bonus atau modus? Tapi den raso iyo juo yo, kalau di murah. Ah, iko Pak RT. Jadi deh. Tapi Pak RT jaminan ko, ah, kalau berang Ajo samo uniang ko Jo. Ambo ndak jawab doh, Pak RT. Oke, kalau murah iyolah. Ko ambo tengok iko. Tuh. Ang Jal, jan-jan den aja di jaminan barang dagangan di ang, Jal. Enggak jo mah. Pitih ko, Jal.